полис мегӯяд шоми 17 август бар асари таркиш дар яке аз масҷидҳои пойтахти Афғонистон шаҳри Кобул 21 нафар кушта ва камаш 33 каси дигар ҷароҳат бардоштааст. اتفاق وقت مسلمان‌ها که به ادای نماز شام دمی شروع نماز شام یک صدای بسیار انفجار قوی وسیع از داخل مسجد برآمد که بسیار به تعداد زیاد مسلمان‌ها شهید و زخمی شد. حتی زخمی‌های ما که است که دمی دو تا زخمی از جمع فامیلای ما است که آورده میشه. این در نماز شام بود، یک گرانبست کرد، ما برآمدیم دویده رفتیم طرف مسجد، به تعداد زیاد دیگه مردم از بین رفته بود، شهید شده بود. باز این مسجد از روسیه بیرون پرانده بود مردم ها. сухангӯи ҳукумати толибон забиҳулло муҷоҳид тасдиқ кард ки таркиш талафоти ҷонӣ дар пай дошт ва афзуд ки масъулони ин ҷиноят ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. баъди таркиш дар масҷид касе ё гурӯҳе масъулияти ин ҳамларо ба дӯш нагирифтааст. аз замони сари қудрат омадани толибон дар Афғонистон дар моҳи августи соли гузашта ҳампаймонҳои маҳаллии гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ ҳамлаҳояшонро афзоиш доданд.